panna kaamera lihtsalt käima, kas ma siis oskaks ka kohe midagi mõistlikku rääkida ja midagi, mis oleks maailmal hästi vaja kuulda olla. No muita. Muita kohe läks ka lebomisasendusse kohe kuule muuviga. Ei tea, mille kaameraga see vool otsa saab, sellega peab kiiresti rääkima. Kuna puude vajalikkuse kasvatamisest juba sai räägitud, selleks, et vahelink erinevate tarkuste vahel, seda sai peenud arutelud, aga see on liiga suur ja abstraktne, et praegu siia tuua. Taimetoidu söömisest liiga pole uus teema, et see vajalik maailmale on nii igalt pidi. Et koerad saavad hingesuhtluses olla ja kasid ka intelligentselt miskit. Ja siis koer saab ka telepaatilises suhtluses olla. Ja muidugi te olete palju suuremad ja võimsemad ja hoopis suuremad inimese kaitsmistegurid siin. Hoiate meid meie silmis väiksena nagu. Vot. Ja inimeste asjadest tahad patsu. Vot, et need asjad, mis inimesed teevad koeraga, igast mängud ja värkid, ei tohiks olla totrad ja asjad. Need peavad olema mõtestatud ka nagu. Et see on jah. Võib-olla midagi siin teeb. Vahest tuleb vaadata, anda, proovida, kas nii on parem või naa on parem. Kuidas sa nüüd käsi hoiad, midagi, mingit midagi ta tahad, et sa teeksid. Nii. Mida ta võitav tahab? Seda peab oskama iga inimene siis mõelda välja. Äkki sul on selja peal miski puuke siin. Ja siis on see energeetiline puhastamine ka üksteisel nagu, mis inimene saab käppadega teha koeral maha või plassi, mis on karvade külge jäänud ja inimesed ise ei teagi võibolla, mis kasu